nung hrawng in kan leng lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Kan nunnak lamthluan ah zawtfahnak le thihnak zong hi kan ton ko hna lai. Hrial awk ṭha lo kan ton hrim lai. Vawlei nih chuahpimi harnak an si. Vawlei nih hin harnak an pek lai. Hmanhseh Jesuh nih kan tei cang a ti. Kan teinak kan Bawi Jesuh hmaiah cun sual ṭhawnnak vialte zong an lo dih lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Sunglaw kan tonmi le ṭahnak hna nih Bawipa bochan zia kan thiamter. Amah dawtnak le zaangfahnak thuk deuh in kan hngalh khawhnak ca tu an rak si. Amah bochan zia thiamtu cu Bawipa nih cun a bawmh zungzal tawn hna. Sifak le nahtami hna zong khi aa tung meri cawisangtu a si. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlah, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. Ka nunnak ah lunglawm ngai le thanuam ngai in ka caan ka hman lio. caan ah caan tampi cu lei harnak nih kan nunnak ah harsatnak an ka pek tawn. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni cio chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. A caan caan ah harsatnak nih nihin ka nun a tlak i a den lio ah Bawipa nang sin ka nun kan ah nihin ka nun a rem kho tu nang na si. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. Van arfi tam bang le rilipi thu bang in nihin ka nunnak ca Bawipa na dawtnak caan zia. Nihin ni ceu thianghlim ka nunnak zeizong te na dawtnak thladem ah ka tuam law ka kilveng ko. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan san Bawipa ka lawm. Fapa a pe Jesuh tiah an auh damter ngaihthiam dawt. Tiva ka tan lai lei a donghnak bik ral do in thih hnu nunnak a ceu khua ṭha lianngannak he ka hmu lai ka khamtu a nung a nung ka bawi thawngin thaizing ka ton ngam a nung ka bawi thawngin ṭihnak an lo ka hmailei ah kut chung a um ca ka nun sullam a ngei a nung ka bawi thawngin A nung ka bawi thawngin thaizing ka ton ngam a nung ka bawi thawngin ṭihnak an lo ka hmailei ah kut chung a um ca ka nun sullam a ngei a nung ka bawi thawngin ka nun sullam a ngei a nung ka bawi thawngin. Hallelujah. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu hawikom dawt nu le pa nan dihlak cungah le online in Bawipa thangṭhatnak a rak hrawmmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha a hmaisa lunglawmhnak van chim kan duh. Khrihfabu dang in a van kan telpimi le hmun dang ka dang in khual a rak kan pumhpimi nan um ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun in van kan dirpiak dingin Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Kut benghnak he kan van in dong ta hna lai. He kan um rua lo. Seh kan i lawm. Thawngthanh hlan te ah Zerthum rau in Kawlram lei ah mission rianṭuannak he pehtlai in kan Pastor Thawng Lian le EC Etlat kan upa Pu Nun Hre Bawipa dawtnak thawng le nan thlacamnak thawng in tluang tein kan sin an rak phan kho i zaangfahnak tein van kan dir piak ta u law. Khan kut e ka khen khe khen khe si kan i lawm. An tlam zong tling Bawipa nih zaangfah hna taksa damnak Bawipa nih a pek hna i nan thlacamnak thawng si. Cun pakhat thawngthang kan van duh rihmi kan pastor Reverend Sarah Ngun Doi Fam le chungkhar kha April ni 14 ah hin Sweden ah visa lut ding an si. Cun Bawipa nih umpi hna i tlamtling tein khi ni ah visa an ngah khawh nakhnga hihi cu pumpak cio hrimhrim in member dihlak nih thlacamnak he innchungkhar cio ah khoika hmun na thlacamnak zongah khan rak telh ding khan ka hmun in kan van in sawm hna i thawngṭha zong kan thei lai ti kha zumhnak kan nei. Tu cu Bawipa nawl si ko seh law. Cucun Tipil innak cawnnak a um lai hika chung te hin thawngthanhnak ah PowerPoint ah kan van telh lomi April thla ni hnih le ni li khi si te lai i hmaizarh ah hin felfai deuh in thawng kan van thanh te lai. Cawnpiaktu kha hika hin kan pastor AP Van si te lai. Nihin pulpit pangpar a kan hlutu Pu Bawi Lian le Pi Tuan Hnem i an fapa Khawdi Thabik Lian a chuah camtuak kum ruk tlinnak an rak hlawtmi si i an chungkhar cung kan i lawm tuk. Bawipa nih kumvui atu tik a chuah cam zong lunglawm te hen ngandam he nak he phakter kho seh ti kha e an sinah lunglawmhnak van chim kan duh i zaangfahnak tein kan treasurer te nupa kha van kan dir piak ta rih u lunglawmhnak. Oh, siseh kan van kan kan treasurer si lo midang tu si rua he sorry si van ka ngai thiam u. An chungkhar cungah kan i lawm. Bupi cawlcanghnak zerhkhat ah hin a zungzal ah kan thanh pengmi a si. Te hi nithum ni zan pumh le ninga zing thlacam le zerhte ni rawl ulh thlacamnak hi naih peng a si. Hi ah hin ai tel rih lomi kan um a si ahcun zaangfah tein hi ah hin thlakhat voi khat tal cu van i tel ve hrim dingin Bawi Khrih min kan van i sawm hna. Zarhkhat chung cawlcanghnak ah ṭuanvo a kan lakpiaktu kan pastor te le director te siasiamah te cungah kan i lawm tuk ti kha ka hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Hmaizarh ni 14, March thla ni 14 hi zan paruk le cheu in Hymn Night Khrihfa hlabu saknak a um lai. Hihi Khrihfabu dihlak member kan zapi tein an kan sawm. Hi ah hin Bawi Khrih min in kan van in sawm hna a nuam taktak ding khi si. Kan bu nih kan tuah bal tuk lomi a si caah hin zapi tein sawm kan si. Cun atu lio hi music tumtu, music lei ah a thiammi lak lio a si caah hin tu March thla ni 30 tiang hi on a si lai i music tum a thiam pahmi kan um a si ahcun music director hika CRTT sinah hin min pek khawh si. Bupi rawl thlacamnak nazi 12 nizan kha tlamtling tein an tuah kho. Hi ah hin a chuak khomi hi minung 60 renglo hrawng a si. Khrihfabu ca miphun ca thlacammi nizan ah a rak chuakmi zumtu hawikom dawt nu le pa vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha ka hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Hi thlacamnak kong he pehtlai in hi Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan rak chuah tikah hin zapi thlacam ah an van hrih bak ah hin a chuakmi kan tam tuk ti si. Zunzun ah maw a phunphun ah khan tikhan chuah lul si i a biapi tukmi cu Pathian he kan i pehtlaih lio le Bawipa sin i thla kan cam lio i hi tete hna rak chuah kha cu ai dawh lo ngai ti si caah khan zaangfah tein thlacam lio ah hin cun chuak loin zapi hlasak maw pakhat khat lio tu ah hin cun vei ah khan chuak lo kho lo kan si ah khan cun cu tu ah cun chuah caan kha rak i tinh deuh hna usih law thlacam lio te ah hin cun Bawipa ṭihzahnak he chuak lo dingin hika hmun in sawm kan van in duh hna. Thawhlawm peknak kong he pehtlai in Bawipa nih a kan dawt i kan Khrihfabu hi tukum hi ting 40 kan i tinh. Ting 40 chungah hin cheuhra cheukhat lawng a chuak cangmi hi ting nga le thonghra reng lo a si. Cucun mission ca a chuak cangmi hi thong 26 reng lo si. Hartong ca a chuakmi hi thong 41 reng lo si fawn. Cucun zarhkhat ni hlawh hi thong 600 reng lo si. Hi pinah hin mission caah khan nikhat fangkhat pek dingmi te pawl zong kha um rih i a lam kip in pekchanhnak dang kha a van um rih caah khan a tlangvuak in hika hin cun a ngan deuhdeuh mi van thawhmi kha kan van langhtermi a si i American ram ah cun tu thla hi a lungci rat lio si kaw hi lio te ah hin a lungci a van tlak bak ah khan nan check kha rak tial colh u law tu thla le hmai thla hi a biapi si. Cucaah cun ṭhek ngah lio caan te ah hin kan kut rak samh ko hna usih law ti te kha van in sawm hna kan duh i thawhlawm le a tumtlang deuh a nganmi si lomi vei ah hika ah a fa deuh fangkul 30 in thlakmi thawhlawm paohpaoh ministry zong siseh zil in peknak he kan van on cang lai. Zil peknak kong he pehtlai in hmaizarh ah in fiangfai in email in hika kan admin nih a van kan hlatpiak lai i thawng kan van in thanh te hna lai i ministry kip nih khan hman khawh cang lai. Zil khan cun van tial i 30 van tial zong kha olte, 50 tial zong olte, a tlap i thawhlawm i thlaknak khan zil in i thla ko si in ti si ahcun hi zong hi hmaizarh lei cun kalpi hram kan van thok cang lai i a bik in ministry cawlcanghnak lam kip zong ah khan zil hi hman khawh si cang lai. Min tial a hau lomi cuzat ka thawh zeizat dah ka thawh cang ti zoh ṭhan awk a um lomi pawl a fami hiti kan van thlak i khati Bawipa sinah nan i lawmhnak nan langhternak zawn te ah khan a fami lawng hi zil in pek khawh si lai ti te kha thawngthanh kan van duh i hmaizarh ah hin fiang deuh in van thanh te lai. Nihin ni tiangah cheuhra cheukhat mission le hartong le Zarhkhat ni hlawh a tho cangmi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Zarhkhat ni hlawh zong tukum hi kalpi cuahmah a si lai i tho rih lomi zong nih hin kutsamh khawh i zuam rih hna usih. Hika kan van hmuhmi hi Media Coordinator Pu Sangpui hruainak in a si i hika vanpang vialte nan van hmuhmi hi si hi kan aw a dawptu hi si le vei ah ka van Kum hnih kum thum chung rak timhlamh cangmi kha si tikah hin a hakmi si lo caah zaangfahnak tein basketball le volleyball benghtu hi cu van i sum deuh kan hau lai. Le hihi a khawn sual a si ahcun a nem a hak ngaingaimi si lo. Cucaah cun hi zong hi lente a celhmi kan fale nih khan nan van kan zohpiak thiamnak lai. Cu zong cu nawl kan van in duh hna i fale neimi nih hika a tanglei i an van benhmi hi bawlphen le zeimaw zeimaw in rak rin lo dingah khan kan fale zong kha zohkhenh thiam van i zuam hna usih ti zong kha van chim kan duh i hika media lei in a kan hruaitu Pu Sangpui le a nau le cungah kan i lawm tuk. Kan kut van beng ta hna usih law. Tu thla ni 28 ah hin a zapi tein lim an i tim i hmaithla lei hin cun kan aw zong music zong hi ai dawh ngai cang lai ti zong kha thawngthanh kan van duhmi si. Hika hin classroom vialte zong hi property ṭhithruainak in an kan limpiak cang. Classroom paohpaoh hi a tlang ṭhutdanh he a tlang ai tonghnak paoh a rin a kok dih. Si te pawl kha khati khan van thuh lengmang ah khan cun a caan a rauh lai cah tiin hihi phaisa tampi dih in property hika kan admin hruainak in tlamtling tein an van kan tuahpiak khawh dih caah kan i lawm tuk. Kan kut van beng ta rih usih. Kan i lawm tuk. Kan hrelhmi um ahcun a herh ningin ṭuanvo ngeitu nih an van thanh ṭhan te lai tampi kai lawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thang ṭha ko seh. Na hrawng Indianapolis le bang hi cu ni khua ṭha kan hmuh lonak a sau ngai i tuzing ka zong Bawipa nih tlang ṭha te kan pek. Zombie kan lo dengmang cang ka ti le. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ni khua ṭha ni tlang dawh zong a kan pek caah Bawipa min thang ṭha ko seh. Zeidang ka chim hlan te ah nizan ah chungtel thar orientation tuahnak kan neihmi te kha chungtel thar hi hna hi Bawipa nih CBC Khrihfabu ah hon kan pekmi hna an si ti kha langhter ka duh caah a si. Mah hi Bawi Hnin Sang Aa Sang ti si i Kawlram lei in siangkai ah rak rami si. Kum khat a cheu hrawnghrang um i Reverend Za Mang Cung i fapa kha a si. A nu le bang hi cu siama Ellen ti ka ti keimah i ka cawng siama zong caan saupi rak ṭuanmi si. Mino zong nih rak chawn bia rak pehtlai te u law music zong seh pastor fa cu music le hlasak zong ka thiam a ka ti le a thiam ko la ti ka zuah ko. Khale zong recruit rak tuah te u tlangval a si ti kha van chim ka duh. Cun anih hi Pi Tuan Zing ti si e Parkunu silse Borkiupi tiah kan timi si anih zong January thla Bawipa nih ka zawn fale sinah dam tein hon phaktermi kumkhua lei zongah thlarau lei zongah kan nu kan pi pakhat Bawipa thluachuah kan pekmi a si. Culawng si loin ka zawn mutant kan ti anih hi Kawl Tuluk a si. Mandalay Muko i ṭhangmi a si. An Khrihfabu ah nupi a hung ṭhi i khatikhan cawnpiaknak zong sayapa te hmangin tlamtling tein kan i nei i kan nei i Khrihfa zumhnak zong kha a cohlang cangmi a si. Tipil innak zong hi tu thla tu ra laimi ah hin pek dingah timhlamhnak kan nei le nih zong hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi a si ti kha van chim ka duh. Cucun hika hin Pu Siang Tha Ceu le Mesali hna chungkhar Faphiar Bawipa nih thluachuah a pek hna i anih zong hi Pu Ceu sorry Ceupi hi cu thong hin pasarih ah kan Khrihfabu a rak um cangmi a si i mino le bang cu caan saupi rak kan hruai kan rak bochan taktakmi si. A karlak tu ah khan rianṭuan le dangdang a va kal hnu ah Bawipa nih thluachuah pek i nupi le fate pek i tu hi New Mexico lei ah sushi tu a kal sihmanhsehlaw nizan kha Zoom tu in orientation kha a kan hrawm ve a kan a kan hrawm ve caah khan hi kan van telh chihmi hna an si timi te kha van chim ta ka duhmi si le ka hin a hlei in ka nu Parkunu Borkunu ka ti sual lengmang le kha caah khan ka nu Parkunu le Ku Mutant kha nan i pumh khawh cun van kan dir piak ta le donnak kan van in tuah ta lai. A dang tu kha cu rian an ṭuan i khan ka nu Parkunu Ku Mutant te ra kho maw Ku Mutant? Okay, siseh kan i lawm tuk Bawipa tu nih a sunparnak caah in hmang chin lengmang ko hna seh timi te kha hika van chim ta ka duhmi si. A si ahcun a dir kho paoh dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna i Cathiang hmunkhat te ah Job dal 19 caang 20 le caang ah kan rel ṭi hna lai. Kan rel ṭi dih in kaa khat hnih taktak te ka chim lai cun kan zapi tein pum apnak kan nei hna lai. Keimah tu nih donghnak ka hon tuah te hna lai hon tuah te lai. A si ahcun Job dal 19 caang 20 le caang ah hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Job dal 19 caang 20 le caang nganak. Zeicahtiah a ka tlanhtu cu a nung kha ka hngalh i ni hmanung bik ah cun vawlei cungah hin a dir lai. Job nih a dirhmun nan ka theithiam lo ee tiah a hawile sin a vuivai lengmang i ka bawipa zong nih hin ee ka kong ah hin thil hmaan hin bia a ka ceih rua lo ti ka ruat ee ti sinatein ni hmanung bik ni ahcun cu a ka tlanhtu cu hi dirhmun ka phak zong ah hin a nung ti kha kai fiang tuk i ni ni khat cu ka bia zong a ka ceih dih te lai ti kai fiang ti kha a ti. A tang cem le bang ahcun khi tikah nannih nih dingthlu lairel a um ko ti kha nan hngalh lai tiah ti. Nin cu nulepa hna zong nai ruah lo ning in thil na tonmi hi hi ka tonmi cu ka dirhmun he ai tlak rua lo e, Bawipa nih hin ka zawn a ka ruat rua lo e, ka Pathian hi zia a nung taktak lo hlah maw tiah lunghrin i um sual nan um suang nan um si zongah Job nih chim bantukin kha dirhmun kha tuk fak a ton zongah hi dirhmun ka ton zongah hin a ka tlanhtu hi a thi lo, a um ko, a nung ko le ni ni khat cu vawlei cungah na dir te lai, biaceihtu dingah a dir te lai. Khi tikah na bia ka bia kha tling tein a kan ceihpiak te lai. Cu Pathian ton dingah cun nai nai tim la maw, nai ready maw? Ni khat cu vawlei cungah na dir te lai hih timi kha tuzing ka zongah thazaang peknak tawi tein van chim ta ka duhmi si. Kan zapi tein Bawipa hmai ah pum apnak kan nei dih hna lai. Thla cam hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, na min thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. A sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi Pathian na si. Bawipa, nangmah nih van na ser, vawlei na ser, a chung ummi vialte na kan ser. Vanmi hna zong khi Bawipa nangmah nih ser dihmi an si. Bawipa nangmah cu a thiangmi na si. Bawipa nangmah mitka ahcun Bawipa sermi nika thlapa arfi hna hmanh khi Bawipa an thiang kho hrimhrim lo. Cu tluk i Bawipa a thiangmi Pathian na si. Bawipa nang cu hramthawknak zong na ngei lo i donghnak zong a ngei lomi Pathian na si. Bawipa sermi vialte hna nih nangmah cu Bawipa thangṭhat sunpar le ngannak vialte pek awk a tlak zungzalmi Pathian na si. Nangmah hlei in Pathian dang an um lo. Nangmah lawnglawng hi sertu dingthlu lairel Pathian na si. Bawipa na salpa Job nih a chim bantukin Bawipa a ka tlanhtu a nun ka hngalh. Ni nikhat cu vawlei cungah hin a dir ṭhan te lai tiah Bawipa an ti bantuk khan ni nikhat cu Bawipa kan bia vialte he a kan ceihtu ding Pathian zong na si. Bawipa na min thang ṭha ko seh. Nihin chun Bawipa na hmaika kan rak rat tikah hin Bawipa kanmah thil ti khawhnak, kanmah felnak ṭhawnnak ruang a si lo, nangmah vel zaangfahnak thawngin si. Na Fapa Jesuh Khrih thawngin Bawipa nangmah nih na minung ah na kan ser i Bawipa na fa na kan ser i na chungkhar ah Bawipa na kan ser i na miphun phun thiang ah Bawipa na kan ser ca nihin chun zong hi Bawipa cu a kan tlanhtu Bawipa kan Pa nangmah thangṭhat ding ah Bawipa kan rak ratmi a si. Bawipa a rak rami vialte hna hi zei bantuk lungput le zei bantuk in kan rat zong ah Bawipa nangmah tu he ai tong dihmi kan si lawng si loin Bawipa nangmah sunpar le ngannak pe awk tlak Pathian na sinak kan zapi tein kan in pek khawh nak zong nangmah nih kan zaangfah. Bawipa lungretheihnak, ngaihchiatnak, ṭihphannak he Bawipa a rami zong an um kho men, damlonak Bawipa, aw zawtnak he rami zong an um kho men. Cu vialte hna zong cu Bawipa nangmah hin i ton tikah nangmah sin rami hnangam daihnak, ṭhawnnak, thazaang thar he Bawipa a kir ṭhan khomi an sinak lai pumpak pakhat cio kanmah kan umnak hmun cio ah na thiang thlarau thiang Bawipa kan tong hram ko sawh tiah lunglawmhnak he Bawipa Jesuh Khrih min sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sualnak le palhnak. man pe kho lo Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo na kan dawtnak hram um lo a ruang um lo Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk khawh lo fimthiamnak in hal khawh lo man pe khawh lo Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo. A di a dong ti um lo na kan dawtnak hram um lo a ruang um lo Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si ka hnangamnak. Sun a ka kalpi lai. Khi tikah hmai ah kun in ka biak lai. Pathian a lianngannak kha ka chim lai. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Nan zapi cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Pathian nih a rak dirhmi Khrihfabu hmasa hna kan zoh hna tikah hin chungtel hi a lenglei in minung tampi an rak i chap lawng si loin a chunglei in Bawipa nih thlaw a chuahmi hna fale sinin chungtel zong kha an rak i chap ve ti kan hmuh bantukin Kannih CEBC zong hi Bawipa nih lam a kan hruai i tuchun ni tiang hi a lenglei in a rak rami chungtel a tuah kan van hmuhmi tete hna an rat lawng si loin chunglei in Bawipa nih a kan pekmi rosung fanu fapa hna minung pali tuchun caan zongah amah sin lila chanhnak le thlazacamnak nei dingin caan a kan serpiak caah kan Pathian sinah kan i lawm i hi bantuk thluachuah a tingcomi hna kan si i Bawipa nih a kan pekmi ro a si tiah a hngal in amah biakinn hrimhrim ah thlacamnak he rak pu chantu chung nu le pa nan dihlak cung hrimhrim zongah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh i hika hin nan min ka van rel lai i cungah nan van kai lai cun kut tlaihpitu dingah pastor te kha hika hin nan rak kan dirpiak lai i mah cu hnuah cun Bible carelnak ka nei lai certificate i peknak kan nei lai cu hnuah cun hmun khat te ah thlacam ṭinak kan nei te lai ti kha caan hmang ding a tawinak kan van chim ta ka duhmi si. Pathian sinin kan hmuhmi rosung Pu James Lewis Wool le Pi Cer Iang i fa Semi Dochin Wool timi kha hmai ah rak chuak u law pahnihnak ahcun Pu Ṭha Cung Bik le Pi Ni Zalen Mawi i an fa Estelle Cermawi Bik kha hmai ah rak chuak ding kan sawm hna. Pathumnak ah Pu Lal Sui Lian le Pi Ni Me nih an fa Ni Ṭha Kun Cin hmai ah rak chuak ding in ka van in sawm hna i culawng si rih loin Pu Mang Bawi Ling le Pi Abigail Me Sui i an fa a simi Lilian Parmawi Ling kha a si ve i anih hi ka hin rian ruangah state dang ah an um caah khan vei ah online tu in an umnak hmun tein Pathian ṭihzahnak he atu hi an rak dir ve i an ca zongah thlacamnak kan nei lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Si ahcun Pathian biathiang van rel ta ka duhmi cu Psalm number fung za le fung 20 le fung sarihnak caang thumnak fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. thluachuah kan pekmi an si. Samuel pakhatnak dal khat caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riat tiang. Cun amah nih, Maw ka bawipa, na nun bangin ka bawipa keimah hi hika na hmai i Bawipa sin i thla a rak cammi minu kha ka si. Hi ngakchia caah hin thla ka rak cam, cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si, tiah a ti. Cun khika ah cun Bawipa kha an biak. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si ahcun pakhatnak ah ika hin Pu James Lewis Will le Peter Iang i an fa a simi Sammy Dawt Chin Will kha kan senior nih a van peknak si rih lai. Pahnihnak ah Pu Ṭha Cung Bik le Pi Ni Za Hlei Mawi i an fa sunglawi Estelle, Estelle Cer Mawi Bik timi kha ani hi French min a si le a min kawh her ngai mu. Original hi French min si. Khakha Reverend Thong Lian nih van peknak si rih lai. Pathumnak ah ika zawn ah hin Pu Lal Sui Lian le Pi Ni Men nih a ve an comi thluachuah ika in kan fanu te Ni Thukun Cin ika hin vei Pastor Zahe Lian nih van peknak si rih lai. Kan chim bantukin Lilen Parmawi Ling cu atu hi online an rak dir ve lai i a ca zongah thlacamnak kan nei lai i certificate tu cu a kuat in kan kuat te hna lai ti kha Khrihfabu chungtel nan dihlak sin zongah van chim ka duh i kan chim lengmang bantukin Pathian sinah thlacam kan timi hi Hannah nih cun ai fian tuk caah tuchun ka nunnak dihlak ah hin chambaunak a um ko nain a tlamtlingmi Pathian ka hal lai ah ka pek lai ti kha a zumh. A ka a pau lengmang. Bawipa nih a thlacamnak a theihpiak i fa a tinco tikah hi keimah fa ti lawngah khan ai za lo i Bawipa nih a ka pekmi a si caah amah sinah a nunnak dihlak ka chanh ṭhan a ti bantuk tein chungkhar nih Khrihfabu kan dihlak sinah an rak ratpi i Pathian sinah lawmh biachimnak le thlaza campiak dingin an timhlamh bantuk tein aw thang in keimah nih thla ka cam lai i nan umnak hmun te khan thlacam rak i zuam cio law a donghnak tu kha keimah nih ka van tuah te lai. Mah cu dih cun kuttlaihnak kha kan nei te hna lai. Kan dihlak thla cam ṭi hna usih. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian, vulei cung kan nunnak ah hin a biapimi thil tampi a um i nangmah sinin kan comi thluachuah zong thil tampi rel cawk lo tampi kan comi chungah na bia hrimhrim ah fek tein nangmah nih na kan hngalhter ṭhanmi cu fanu fapa hna hi nangmah sinin kan comi ro a si i thil dang ah ro bia na hmang lo nain fanu fapa hna ahcun ro tiah na hmanmi bia hi a sunglawi tukmi a si. Cu ro kan co tikah kanmah ta a si lo i kanmah tuah khawhnak vial in kan hmuhmi si loin nangmah sin kan co a si ti a hngal i a fiangmi hna nih na hmaika ah an rak put tawn i nangmah zong nih kutza na chanh hna i thlaw na rak chuah hna bantukin tuchun caan zongah hin Amy Dawchin Wall siseh, Estelle Cermawi Bik siseh, Ni Ṭhakun Cin siseh, Li Lian Par Mawi Ling sinah seh Bawipa nu le pa nih an rak i pom hna i an rak put hna i na hmaika an rak dirpi hna. Khrihfabu chungtel vialte zong nih lunglawm tein kan rak don hna i nangmah sinah thlazacamnak le na bia in Bawipa chimnak thazaang i peknak caan hmannak caan sunglawi na kan pekmi hi a sunglawi tuk Bawipa na min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun caan ah Bawipa i ka hmun ah an rak chuahpi hna tikah hin nangmah nih Bawipa kan cohlan piak hram hna. An lu cungah na kut kan chuan piak hna law na min hmai tlanter law an nunnak ah hin na bia bantukin kan lu a simi Khrih lei a lamkip in an ṭhan khawh nakhnga dingah ṭuanvo na pekmi hna nu le pa zong nih an ṭuanvo kha tlolh hngin lo tein nangmah zoh in ṭhithruai zia an thiam khawh nakhnga nangmah nih thlarau fimnak he nangmah nih lamhruai hna law tisa ngandamnak thluachuah he kilveng hna law thinlung lei ṭhawnnak he zong nangmah nih lamhruai zungzal ko hna tiah an cah thla kan cam a si. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu an rak put tik hna ah hin Khrihfabu chungtel vialte zong hi ṭuanvo kan nei i cawnpiaktu ah nai thimmi hna sia siamah te zong ṭuanvo an nei i Bawipa kan Pathian a bikin pastor lila hna zong ṭuanvo kan neihnak hi a zungzal in kan i hngalh i kan tuah khawh lomi pin lei ah a tuah khotu nangmah hmaika ah an min chim in khup ai bil chin lengmang mi rianṭuantu innchungkhar cio kan si khawh ding nakhnga le na bia le Bawipa nangmah sin thlacamnak in an nun a chan kho zungzalmi kan si khawh nakhnga tuchun caan ah hin nangmah lila nih na rianṭuannak na dawtnak vel he lam kan hruai zungzal law na fale nunnak chungah ṭuanvo a latu na sinak kha rak i langh zungzal ko tiah na sinah thla kan cam i Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa vulei a ṭhan let ning he ai dan tuk caah tuchun hi online in a rak dir vemi kan fa ca zongah thla kan cam i Bawipa a lang hlat in kan nih nih kan ti lio caan ah Immanuel Pathian khoika paoh ah a um khomi Pathian nih a lu cungah kut kan chuan piak ve law thlaw kan chuah piak ko tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Bawipa hi fanu fapa hmang in Khrihfabu a sunparnak na co i Bawipa na pennak ca hmanrua zualtu ṭha an can khawh nakhnga tuchun kan tuahmi vialte hi a muimi raithawinak bantukin kan cohlan piak ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Cathiang kan vun rel ta lai. Luka ngan 12, Luka dal 12 caang 30 le caang thum in caang 30 le caang li tiang kha rak si lai. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisabawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lai lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei a panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Thla kan cam hna lai. Lianngan sunparnak he a khat i nifatin kan nunnak ah dawtnak le zaangfahnak he lam an kan hruai i a kan zohkhenh zungzaltu kannih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian Hmasabik ah kan i lawm i na min thiang kan i thangṭhat ko. Nihin chun na thawh ṭhan ni hna zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa minung hi vial na hmaika ah na biakinn thiang ah phan kho dingin lam na kan hruai ṭhan caah hin kan i lawm tuk i na min thiang kan i thangṭhat ko. Lianngan sunparnak vialte nangmah na ta si ko seh. Maw Bawipa nangmah thangṭhat i kan rak rat tikah nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chungin Bawipa kan i kan sian tawk Bawipa nangmah sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa thawhlawm in siseh, culawng si rih loin Bawipa harsa hna caah siseh, mission rianṭuannak caah siseh, zarhkhat tlun i hlawh in siseh, Bawipa kanmah le kan lungthin kan i thlehbauh ning cio na sinah Bawipa kan rak put ṭhan cang. Hi chawva vialte hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak kan pekpiak law, Bawipa pe chantu vialte zong Bawipa an rianṭuan an kawlhawlnak ah thluachuahnak pe hna law lamhruai ko hna tiah thla ka cam. Bawipa kan chawva hi nangmah nih thluachuahnak na kan pekpiak i na karhter ko ti kan hmuh caah hin kan i lawm tuk i na min thiang kan i thongṭhat. Culawng si loin Bawipa kan Khrihfabu nih tukum kum 2026 chungah Bawipa kan i tinhmi hi Bawipa ting 40 a si. Bawipa na thluachuah hi a ngan tuk hringhran ko. Cucaah cun Bawipa CEBC member vialte chungkhur CEBC chungkhur khar pakhat cio zong nih hi ting 40 a chuahnak dingah ṭuanvo kan ngei cio timi hi Bawipa kan i fian khawh nakhnga Bawipa nangmah nih pumpak pakhat cio zong chungkhur khar pakhat cio zong fiannak kan pe ṭhan hram ko. Kan i lawm tuk hringhran pe chantu vialte Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe chin ko hna. Kan thawhlawm, kan nunnak, kan sining, kan zeizong vialte nangmah kut chungah chanh ṭhan buin Calvary tlang kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lawmhnak he thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Zeizong vialte hi ka caah an ṭha dih ko timi thangṭhatṭinak kan ngei hna la. Ka caah an ṭha dih. A caan ah these ramlak ah na ka hruai. Nang cu ka nunnak ti na sinak hnga. A caan ah hling le so lakah na ka hruai. Nang cu ka himnak, ka phaw na sinak hnga. Ka caan ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zeithil kong poah ah ka caan ṭha. Ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cucaah zeithil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak. cu tlung seh, ka zumhnak a fek. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian thangṭhatnak hla dawh a kan sakpiaktu Florin cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak ca hmang chin ko seh. Upa si i cawnnak kan van peh ṭhan hna lai i tuni zong tuni ah hin vanmi hna hi zeitindah rian biakam hlun ah biakam thar ah atu kanmah chan ah zeitindah rian an ṭuan timi timi kha tlawmpal te kan van zoh ta hna lai. I Vanmi timi ah hin a min kan theih khawh tawk ah hin Michael le Gabriel le Cherubim le Lucifer timi zawn te hi hmaizarh ah Lucifer hi Satan taktak a si maw si lo timi kha hmaizarh zong ah hin fiang tawn ka van chim te lai i sinatein tuni ah hin cun Lucifer ti hi van hmang ko ning law cu hlan i kan rak i fian ning a si caah khan cucun Seraphim le vanmi hna ti si i cucun vancung ah khin min a um lomi a nungmi thil pawl tampi zong kha an um ti kha kan hmuh khawhmi si i Michael hi a rian ngan bik cu ral ral tuk si i Gabriel i a rian ngan bik cu minung minung hna kha rak pehtlaih kha si i cherubim hi Pathian hmunhma thiang a zohkhenhtu si i cucun cherubim kan timi cu Bible ca chungah a hmasa bik cathiang nih a min a langhtermi a si. Le Lucifer timi belte hi a van fiang lomi si i hmaizarh ah ka van chim te lai. Cucun Seraphim si, si i anih a rian hi dong loin Pathian thangṭhat le Pathian thianhlimnak kha sunparnak a pemi kha an si i cucun vancung mi vanmi hna kan timi a dang cu a rian kha an rian kha Pathian nih a fial ning hna in a ṭuanmi pawl kha an si. Vanmi nih rian pahnih an neihmi cu pakhatnak ah Pathian biak le cucun Pathian caah rianṭuan kha a si. Biakam Hlun ah hin vanmi hna zeitindah rian an rak ṭuan? An rian ṭuan ning, an rian ṭuan ning kan van zoh tikah Hakai le Ishmael hna, Ishmael zong Abraham le Sarah nih an rak ṭhawl hna tikah khan Hakai sinah a rak i phuangtu zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a rak si. Cucun Abraham le Sarah zong vanmi pathum nih an rak lennak hna kong kha kan rak hmuh i Sodom le Gomorrah khua an rak hrawh zongah khan Lot le a innchungkhar a rak khamhtu hna cu vanmi ṭhiamṭhiam kha an rak si. Cucun Moses zong Pathian min a rak phuangtu kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a si i Sinai Tlang ah nawlbia an rak lak lio zongah khan vanmi zong kha an rak i tel ve i cucun Balaam kha ralrinnak a petu zong kha Pathian vanmi ṭhiamṭhiam kha a rak si. I Assyria mi hna ralkap hna zong thong tingkhat le thong sawmriat le thong nga tiang thah dingah Pathian nih nawl a rak pekmi rian a rak fialmi ṭhiamṭhiam zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a si i Daniel zong chiandeih khur ah an rak thlak tikah khan chiandeih kaa pawl a rak a rak phittu hna cu vanmi ṭhiamṭhiam kha si i Gideon zong Gideon sin zongah cu vanmi cu a rak lang i Mona sin zongah vanmi hi a rak hlang Elijah sin zongah vanmi hi a rak lang i Biakam Hlun chung kan zoh tikah vanmi kha takhat a phunphun in rian an rak ṭuan i cu an ṭuanmi ahcun dantatnak le thluachuahnak zong hi a rak i tel i Pathian nih dantatnak le thluachuahnak ah vanmi hna zong hi a rak hman hna i Israel mi hna nunnak kan zoh tikah Egypt mi hna nunnak kan zoh tik zongah Israel mi hna caah cun thluachuah a phurtu a si natein Egypt mi hna caah cun dantatnak a rak phurtu an si i cu vanmi kan timi hna cu vancung zongah siseh vawlei cung zongah siseh vawlei zongah hin siseh rian a ṭuan cuahmah mi an si. Biakam Thar zongah kan zoh tikah hin vanmi rianṭuannak hi a phunphun in hmuh khawh kha a si i Thawngṭha cauk chung zongah siseh cucun Khrihfabu tuanbia Khrihfabu ai thawknak lamkaltu cauk chung zongah siseh cucun adang cakuat chung zongah siseh Biathlam chung zongah hin kan rel tikah vanmi kong hi atu le tu in kan hmuh lengmang. Hi Jesuh Khrih ministry a ṭuannak zong ministry zongah hin vanmi rianṭuannak kan hmuh i Jesuh Khrih a chuahkehnak zongah khan Mary sinin a langmi kha vanmi a si. Joseph sin zongah a langmi kha vanmi ṭhiamṭhiam a si. Tuukhal hna sin zongah a langmi kha vanmi ṭhiamṭhiam a si i Jesuh Khrih tukforhnak a inn zongah khan Satan nih a kaltak hnuah vanmi nih khan Jesuh vanmi kha Jesuh Khrih sinah a ra timi kha Matthai pali 11 chung zongah kan hmuh khawh i cucun ministry rian a ṭuannak zongah hin Johan pakhat 51 ahcun vanmi an ṭum an kainak zong kha kan hmuh khawh i cucun Gethsemane dum i Jesuh Khrih thla a cam lio ah khan chunglei in ṭhawnnak a petu lila zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha an si i cucun Luka 22 43 ah kan hmuhmi cu bawmh ka herh ahcun vancung ah khin ika hin 12 legend ti a ti i kan Lai Bible caah khan cun ralkap bu Bawipa Pathian Bawipa ralkap bu tampi ti khin a leh le legend timi te hi legend pakhat ah ralkap pazeizah dah an um timi kha hmai zarh lei ah khin khuachia rianṭuannak he ai pehtlaimi si caah kha zong kha legend pakhat ah in khuachia kan ti hna maw sila vanmi pazeizah dah an um timi zong kha zarhnawt lei ah khan kan van chim te lai i cucun Jesuh Khrih a thawhkehnak Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni zong ah khan thlanlung kutka a rak ongtu a rak ongtu zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha an si. Cun lamkaltu cauk chung kan zoh tik zongah lamkaltu hna thawngṭha an chim khawhnak ca dingah thonginn kutka a ongtu lila zong kha vanmi a si i cucun Ethiopia sinah thawngṭha chim dingah Tesaram car ah kal dingin Philip a fialtu zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a si. Cucun Peter Cornelius Cornelius sinah khan Peter nih thawngṭha a chimnak ca dingah a chimtu lila zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a si. Peter thonginn chung a um i a chanh, a chanhtu zong kha vanmi ṭhiamṭhiam a si i cucun Herod nih Pathian kha sunparnak a pek duh lo caah a thattu zong kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a si. Cucun Paul zong vanmi nih ka pawng te hin a ka umpi ko ti kha a theih tikah thazaang ṭhawnnak in a khat i cucun Caesar hmaiah ralṭha tein a dir ngamtertu zong kha Paul kha vanmi ṭhiamṭhiam kha a si. Le Bible sa kan zoh tikah hi te hi nikum ah khan si kum nawl ka rak chim cang. Kan Lai Bible ca khin cun a van fiang lo na tein Mirang ca hin a ummi cu the angel of the Lord timi le an angel of the Lord timi kha Mirang ca khin cun a um. Kan Lai Bible ca khin cun mah kha ai khatmi khan a leh na tein mah hihi ai dang vemi kha si. Le the angel of the Lord timi nih hin a sawh duh bikmi hi a caan ahcun Pa Pathian a si. A caan ahcun Fapa Jesuh Khrih lila kha a si. Le hika i biakam Hakai le Ishmael zawn hna i kan van zoh tikah khan a taktak ki ka zawn i a langmi kha the angel of the Lord ti si. Kha tikah khan nih a langhtermi cu vanmi timi kha si ti loin hi zawn ah hin cun the angel of the Lord timi zawn ah kan zoh tik paoh ah cu nih a sawh duh bikmi cu Pa Pathian God the Father si lo si le Jesuh Khrih lila kha a rak si tawn. Sihmanhsehlaw an angel of the Lord timi zawn ah a hman tik paoh ah hin cun anmah vanmi kha an si ko timi kha Bible ca kan rel tik zongah khan a hlei in Mirang ca a relmi hna nih khan cun ai khatmi zong a lo lai na tein mah khakha ai dangmi a si timi kha van chim ka duh. I cun nitinte kan nunnak ah atu kanmah chan ah hin teh vanmi hna hi rian an ṭuan ti maw ṭuan ti lo. Biakam hlun ahcun a rian ṭuan ding zong kha kan van hmuh cang. Biakam thar chung zong ah an rian ṭuan ding kha kan hmuh cang. Atu nanmah kanmah chan ah hin teh vanmi hi rian an ṭuan ti maw ṭuan ti lo. An ṭuan sisi ahcun zeitindah rian an ṭuan timi kha tlawmpal te van zoh ta hna usih law. Na belte in i ralrin haumi cu vanmi zong nih hin a hmaan lomi cawnpiaknak hi zumtu hna sinah hin an rak phurh khawh caah kannih zong kan ralrin ngaingai kha a hau. Korin kuat hnihnak 11 14 chungah kan hmuhmi cu Satan hmanh hi ceunak vancungmi bantukin ai phuang a lang ti kha Cathiang chungah kan hmuh i cucaah cun a caan ah cun Thiang Thlarau rian ṭuannak kan timi pawl zong kha a caan ah cun vanmi hi vanmi vanmi kan ti tikah Satan nih vanmi hmang zong in siseh khuachia hmang zong in siseh mah khakha ai lang in an rak kan put khawh. Cucaah cun hi a fiang fafai sai lomi thil pawl tu ah hin cun zumtu simi nangmah le keimah kha kan i ralrin taktak kha a hau. Kolos dal hnih caang 18nak chung zongah a timi cu ka hin a van timi cu Vancungmi kha kan biak hna awk a si a timi hna nih khan sual zeihmanh in phaw hna hlah seh a ti. Cucun Galati pakhat pariatnak kan zoh tik zongah hin kanmah nih an si zongah van, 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 vanmi an si zongah kan in chimhmi hna thawngṭha leng in an in chimh hna si si ahcun cumtuk minung cu hell tla ko hna seh tiah Galati pakhat pariatnak zongah khan kan hmu. Cucun siangpahrang ukhatnak 13 hleiriatnak kan zoh tik zongah hin Pathian bia hmang in keimah hi vancungmi nih a ka chimh timi kha profet Deu nih amah le amah ai phuannak zong kha amah le amah ai tinak zong kha a si i a silonak ko zong kha ka zong khan kan hmuh. Cucun Mormon atu ah Mormon kan timi atu lio ah hin cun Khrihfa Khrihfa ai timi chungin Mormon zong hi an i tel ve i atu lio ah cun a ṭhawng ngaimi pawl zong an si i kanmah Khrihfa mi chungah cun Mormon cu a rum zong a rum cem pawl an si. Le hihi an i thawknak zong hi vanmi in ai thawkmi si i Moroni timi nih langhnak a ka pek tiin Joseph Smith nih a thawkmi zong kha a si. Cun Mohammed kan timi atu i Islam pawl zong ai thawknak zong hi vancungmi a simi Gabriel nih Revelation phuannak a ka pek a ti a ti i mah kha atu zong Islam pawl zong khi an i thawknak kha a si le cucaah cun Khuachia zong hi Satan zong hi vanmi hna bantukin i lang in biaphuan kan timi revelation kha pek khawh kha a si. Le atu nan mah kanmah cu Joseph Smith bantukin hi Mohammed bantukin khamtuk pi in langsar ngai pi in a langh lo hmanh ah hin voikhat voi hnih zong vanmi bantukin i lang in Thiang Thlarau bantukin Pathian bantukin i lang in chawnh khawh zong kan si fuh khawh zong kan si tikah hin hi hi Pathian sin taktak mi a rami maw si khuachia nih dah Satan nih dah vanmi bantukin Thiang Thlarau bantukin ai langh i a kan chimhmi simi zong kha nangmah le keimah cu a takin kan ralrin dingmi kha a si. Cun tuchan ah hin te vanmi vanmi hi an biakam hlun le biakam thar bantukin an i langh ti maw ti ahcun tu tuchan nan nih kan kan nih chan ah hin cun biakam hlun biakam thar bantukin vanmi hi an i langh tuk lem ti lo. An i langh lem lo na tein Biakam Hlun, Biakam Thar bantuk cun Biakam Thar bantukin rian cu an ṭuan rian cu an ṭuan lengmang. I an rian ṭuan ning tu cu fiangfai in theih khawh a si lo na tein micheu nih cun kha an rian ṭuan ning kha pumpak te zong in theih khawh le hngalh khawh khi a si. A caan ah cun motor hna kan mawng i kan motor ti ko sih a chung i ai rawkmi hna zong kha voikhat voihnih ah vuk tiah ai rawk khomi zong a si natein khi bantuk ai rawk lomi hna zong khi Pathian vancung vancungmi hna nih hin an rak kan ven ca hin a si. I Reformation a kan thawkpitu Martin Luther nih vanmi kong ah a chimmi cu hi zawn ah hin cun theologian pawl an si zongah Bible scholar pawl an si zongah an hmuh ning kha ai dang i atu kanmah chan ah zeitindah vanmi rian an ṭuan ning timi kha an hmuh ning cu ai dang. Le Martin Luther nih a van chimmi pakhat ah cun Hi khuachia kan timi Satan nih a kuttang i minung hna pawl kha sualnak ruangah hi vawlei ah thlak an si tikah hin hi vawlei ah hin an rian ṭuan ning hi a chia kha tuk. Cucaah Pathian vanmi hna nih hin thlak tluk in i thlak hna hlah seh law kan vawleipi hi atu nak hmanh in a let in a chia lai. Vanmi hi khuachia rianṭuannak tam tuk an kham caah hin chiat tluk in vawlei hi a chia kha lo tiah Martin Luther nih cun a chim. Le Matthai 18 pahranak chung kan zoh tikah hin zumtu vialte hi vanmi pakhat cio nih umpimi kan si maw si lo timi kha hika hin Bible scholar pawl zong kha an el i a phi ai rual tin an chuah khawh lomi kha a si. Sihmanhsehlaw zapi zara nih a phi an chuahmi cu vanmi kan timi cu kan hnu zara ka chim cang bantukin Pathian nih an sermi si i sermi vialte cu ri a nei dihmi kha an si. Vanmi zong kanmah minung bantukin thaizing hmaizarh ah khin an theihnak kha zarhkhat hnu zarhkhat nikhat hnu nikhat in a ṭhang lengmang vemi a si tikah vanmi nih hin thaizing ah hmaizarh ah zeidah a cang lai timi kha an thei lo. Cucaah cun Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa ah a zummi vialte hna zohkhenh dingah vanmi nih hin Pathian nih zeitik ah dah rian a kan fial lai i zeitik ah dah vawlei ah khin zumtu hna va bawmh dingah va chanh dingah rian a kan fial lai tiah ready tein vanmi tu hi an um peng ti tu hi Bible scholar pawl nih khan a kan chimhmi kha a si. Le atu zongah kanmah pumpak zong in siseh vanmi nih cun ra in Hi hi Pathian nih a kan chimh timi ah Gabriel bantukin message cu a kan pe ti lai lo na tein kan i ruah lo leng in harsatnak kan ton lo leng tiang in cucun motor kan mawngh caan zong ah siseh cucun hmun dang kan kan kal caan zong ah leng le in harsatnak kan ton lomi vialte hna zong hi a lamkip in vanmi nih hin an rak kan umpi caah hin a si i cuahcun nannih kannih cu Jesuh Khrih kha kan theih lawng hmanh si loin Thiang Thlarau kan co lawng hmanh si loin bawmh kan herh caan ah hin bawmtu vanmi zong hi bawm dingah ready tein an um peng ko ma kha kan nunnak ah thei usih law hmailei kan nunnak zong ah hin bawmtu Thiang Thlarau lawng hmanh si loin bawmtu vanmi zong hi ready tein an um peng ko timi kha tuchan zong ah hin vanmi zong kha te khan an rian ṭuan ding kha a si i hi hika hin kanmah Laimi chung zong ah hin van khawm cio usih law hi pawl hi miracle hi vanmi nih kan nunnak cio rian ṭuan ding hi tampi testimony tette kan khan dingmi tampi um lai i anmah mirang lak zong ah hin Chicken Soup for the Soul timi cauk ah an ṭialmi ah hin vanmi nih an nunnak ah khi abanabia tlang hna an kai hei ti bantuk cucun ramlak hna an kal i minung lei sinak in ruahchannak a um ti lo bantuk lio caan zong ah khin ruah khi khuaruahhar in vanmi nih a bawmhnak hna kong mu testimony an tu an ṭialmi pawl tampi kha a um i mirang ca a rel khomi nih cun hi zong hi Chicken Soup for the Soul timi zawn ah angel vanmi pawl an rian ṭuan ding khuaruahhar an tuanmi pawl kha tampi va rel u law kha zong ah khan zeitindah kanmah chan ah hin vanmi pawl rian an ṭuan timi zong kha tampi khi nan i fiang lai i khakha tampi kan i fian si si khan cun zumhnak lei kan nunnak zong ah hin tampi a kan bawmtu ding khi a si hna le cuticun tu chan zong ah hin vanmi zong hi biakam hlun biakam thar bantukin atu chan zong ah hin mit in hmuh lo kar ah hin tampi rian an ṭuan i minung zumtu hna hi a kan bawm ko timi kha tuchun caan ah tlawmpal te kan van i ruah khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi za thluachuahnak kan piak piak ko seh. Cucun a van kai ko law hla hruaitu kha hi tu tu thladongh ah hin atu January, February le March thla chung i kan cawnmi vialte kha tu thla tu thla dongh ah hin tlawmpal te caangpuai phitnak kha kan nei te hna lai le mah caah khan a tim zong rak ka tim pa tu timi te kha hi ka hmun ah van chim ka duh. Kai lawm. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Ka. Cathiang relnak in kan caan kan peh hna lai. Tuzing Cathiang kan rel dingmi Rom dal riatnak caang 30 le caang khat in caang 30 le caang li tiang a si lai. A tlangpi Jesuh Khrih chung ummi Pathian dawtnak kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu lo Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein rel hna u sih. Hi vialte hi ka lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A Fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A Fapa kha a kan pek. Thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw kho hna lai lo, zeicahtiah an ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cu nak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi kan ṭhu hna lai. A luanciami kum 20 le kum nga kum thong hnih August ni 20 ah minung tlawmte hmangin rak dirhmi hi Khrihfabu cu atu ahcun member thong thum leng a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian siseh min thang ṭha ko seh. Ka zawn ah hin nan sinah tlawmpal te caan la in Mary School Ministry kong te hi presentation ka tuah lai. Nan hei theih bantukin Mary School Ministry hi kan fale cozah siang a kaimi tang li in tang sarih tiang khi an si. Kan fale tang li in tang sarih tiang khi Mary School Ministry ummi cu kan si ti kha pakhat nak ah van chim ta ka duh. Tu chun ah presentation ah ka telh dingmi hna hi kan vision, kan mission, kan Bible verse, cun sianghngakchia le laksawng kong, cun nu le pa he kan i pehtlaihnak, cun sia siamah hna, cun OC, cun committee kan neihmi le curriculum kan hmanmi pawl hi hi hna pawl hi presentation ah ka van telh dingmi cu an si ti kha pakhatnak van chim ka duh. Kannih ministry nih vision kan ngeihmi cu Mirang ca kan ka van ṭial ko i Lai holh cun ngakchia kha zumh-awk tlak in Khrih zultu ṭha si ding le biatak ah ṭhannak ding in cawnpiak ti kha a tawinak cun a si ko. Cun a pahnihnak cu mission kan nei i kan mission hi ngakchia nih Khrih thawngṭha an cawn an theih le an i nunpi khawh nakhnga ti kha kannih ministry nih mission kan ngeihmi si ti kha van chim ka duh. Cun Bible cacang kan i tlaihmi cu ka zawn ah phungthluk bia 22 a hme paruk a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah a pial tak ti lai lo timi te kha kan nih ministry nih kan tlaihmi kan Bible cacang te si ti kha van chim ka duh. Ka zawn ah hin siangngakchia kong te van chim ta ning law zarhpini kan i pumhnak hi 12 in nazi pakhat le 15 tiang suimilam 12 in pakhat le 15 tiang hi class chungah ca kan cawng. Cu dih hnu cu kan chuak i pakhat le 15 in pahnih le 15 tiang hi combine service kan nei i pumh taktak bantukin combine service ah pumhnak kan nei ṭhan ti kha van chim ka duh. Cun Wednesday Bible study hi nazi paruk le cheu in pariat tiang hi Wednesday Bible study nak hi kan nei. Cun kan fale hna hi nu hi 137 an si. Cun pa hi 129 kan zapi te ah hin siangngakchia lawng hi 266 an si ti kha van chim ka duh. Cun every Sunday le Wednesday Bible study an i put mi tawnmi cu pakhatnak ah ho paoh nih siangngakchia nih i put dingmi cu Bible hi i put ding hrimhrim a si. Pahnihnak ah notebook hi an i put ding hrimhrim a si. Cun bawiphen le cafung hi an i put ding a si. Cun best kan ti ka zawn ah hin an min te an sia siamah te min le kan phone number kan chia i khate kan oihter hna i khakha i put dingmi a si. Cun ka zawn ah thawhlawm kan fale hna an ngakchiat deuh hrimhrim in Bawipa sinah peknak hi kan cawnpiak hna ṭha te kan ruah i thawhlawm hi nan i put hrimhrim hna lai tiah kan timi hna an si. Cun ka zawn ah hin laksawng kong te hi van chim ka duhmi si. Laksawng kong te hi kannih cu final Laiholh cun campuai puaipi kan ti tawnmi khi a um lo. Campuai puaipi um lo, campuai test le quiz an neihmi vialte le a dihlak i fonh dih hnu ah hin laksawng kan pek tawn hna. A voikhatnak laksawng kan i pek tawn cu December a zarh hnihnak ah hin laksawng kan i pe tawn. Cun a voi hnihnak semester cu June thla zarh hnihnak ah hin laksawng kan i pe tawn. Hi hi laksawng kan i pekmi si cun quarter of the month kan ti thla thum dan ah voi khat lengmang in kan fale hna chungin nu pakhat pa pakhat kan thim ṭhan hna i laksawng kan i pe ṭhan hna i criteria pawl cu attendant a kai maw kai lo, test le quiz hna tuah maw, homework te tuah maw, cu a ziaza hna ṭhangcho maw, class rule hna a zul maw ti vialte zoh dih hnu ah hin thla thum ah voi khat kan pek tawnmi hna an si. Cucaah cun voi tampi nu le pa nih ziah ka fa tutan campuai a donghnak ah a phit khawh pah ko ṭung ziah laksawng a lak lo na kan ti tawnmi khi a final hi hmak a sang bikmi a si lem lo. A zapi te fonh dih cikcek hnu ah khin a si. A final A plus hmu hmanh seh law a chendeh hna a chiat tuk ah khan cun a si kho hnga lo. Kha vialte zoh hnu ah khan laksawng kan i peknak kha a si ti kha van chim ka duh. Cungka zawn ah hin communication tool kan ti i nu le pa le siasiamah hna kan i pehtlaihnak hi phone, Viber, email, Facebook le IG le Messenger hi kan hman tawnmi an si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cun cu kan fale 266 cu hote nih thla kan cawnpiak ti ahcun kan siasiamah hna cu hika zawn ah hin an si i minung 17 kan si assistant he cun 20 hrawng kan si. Hi hna hi kan siasiamah hna an si. Ka zawn ah hin teacher assistant kan neihmi hna kan bawmtu pawl an si. Hi hna pawl hi hi hna pali ve lo he pasarih hi an si. Ka zawn ah hin ngakchia cawnpiaknak hi a biapit tuk caah hin ka dang min si ahcun Bawipa rian thiang ṭuan ka duh tin ṭuan khawh a si nain CE timi ahcun education timi fimthiamnak he a pehtlaih zungzal caah hin a mi zei paoh kha school siasiam a ṭuan a ṭha lem lo. Kha ca khan fimthiamnak kan zoh i kan nih Khrihfabu hi kan van ṭha rua sorry Bawipa nih a kan dawt rua ka ti khunnak le kan nih a hlei tein kan fanu fapa ngeimi hna caah chian ṭha tuk kan nei ka tinak cu kan fale cawnpiaktu hna hi zakhat chungah 75 bak hi college level an si kan van ṭhat khunnak cu maw cun high school hi 5% te lawng an si cu master level hi 20% bak an si kan fanu kan fapa hna cawnpiak hna hi American level hrimhrim in cathiammi hna hika zawn ram ah catang a kaimi hna an si ko i kan nih kan Khrihfabu kan siasiam ah hna zumh awk an tlak ngai ko ti kha chim ka duh i ka zawn ah college American ram sang bik ah a kaimi hna hi 75% kan si ti kha tawi nawn tein na chim ka duh. Cun ka hin OC kan ti hna i ka zawn ah hin keimah hi chairman ka si, kan vice chairman ah Sia Biak Hmun Lian, kan MA an siam ah Tingki Par a si, kan secretary a siam ah Cross Par, assistant ah siam ah Darkly, cun kan kan treasurer ah siam ah Biak Rem Mawi, assistant ah siam ah Tu Chin, kan member hna OC member hna siam ah Diana Sui le Sia Victor Lian le Sia Chia Bim Thang hna hi OC upa hna an si. Cun ka zawn ah committee hi pali kan nei i Wednesday Bible study pakhat kan nei, Media and AV kan nei, Band and Worship, cun First Aid and Security tiah kan neih hna. Hi hna pali hi kan neihmi hna event an si. Ka zawn ah hin Bible study hi ka zawn i nan van hmuhmi hna pawl hi an si. Keimah nih Bible study ka hruai hna i Siapa Munetin kan sia siamah hna hi an si. Hi Wednesday Bible study an kan cawnmi cu Pathian bia kan cawng, cun Laica nu a dang tein kan chiah hna, pa a dang tein kan chiah hna i thlakhat Pathian bia kan cawnpiak hna, a hmai thla Laica ti khan rotation kan tuah tawn ti te zong kha van chim le van langhter ta ka duh. Ka hi media committee pawl an si, an tam ngai. Hi kan zapi te kan hruaitu bik hi Siamah Diana Sui hi a si. Media committee hi zeitluk in thla an fel ti ahcun a luan ciami nan fale a graduate ciami pawl 2014 15 hrawng hrang cun 17 18 hrawng an hmanthlak tete kha kan i chiah dih. Atu in kan hmanthlak bawm ah hin a thong thong in kan nei. Nan fale ngakchiat lio khoi maw tangli tang an kai lio hna nan hmuh nan duh si ahcun van ka hal law kan pek khawh rih rih hna la nan hmanthlak kan rak khon hna i tampi kan nei. Hihi kan media pawl an si ti kha van chim le van langhter ta ka duh. Cun ka hin prayer worship kan ti hla kan hruaitu music a kan tumpiaktu hna an si. A kan hruaitu bik hi ka zawl ah siamah Darkali nih hin a kan hruai. Cun ka hin first aid and security kan ti. First aid kan ti tikah hin ka zaw kan siamah te hi keimah hi chairman ka si. Kan fale an paw a fak ai patiah keimah nawl in si ka pe bal hna lo. Kan first aid pawl hi ṭha tein license zong a neimi an si, CPR zong ṭha tein training a kaimi an si. Anmah pawl nih hin si lei vialte an cawn dih hnu anmah nawl peknak lawng in si a pe khomi kan si. Kanmah nih siasiamah kip nih kan pe lem lo, anmah first aid pawl nih hin a kan pek. Cun security ah hin sia cherubim kan chairman a si. Ngakchia khoi maw i vuak i sik a um caan ah maw, khoi maw i khawn i den a um caan paohpaoh le himnak paohpaoh ahcun kanmah nih rian kha hi sia cherubim nih ṭuanvo kan lakpiak dih kha van chim ka duh. Cun ka hin teacher training kan nei zungzal. Kan siasiam ah te equip an si hau tiah kan ruah cah hin training hi kan nei peng i kum khat ah voi hnih voi thum lakar kan nei. Miphun dang hna sinah cawnnak zong kan nei i tukum zong ka zawn ah Siamah Darkali high school ah US government cozah kong a chimtu nih a kan chimh i minung hi chuakmi kan si. Teacher training zong ṭha tein kan tuah zungzal ti kha van chim ka duh. Cun ka zawn ah hin thlakhat ah voi khat Bible study nak le thlacam ṭinak kan nei i keimah nih ka hruai hna i tihin thlakhat ah voikhat kan nei tawn ti kha van chim ka duh. Cun ka zawn ah kan hman tawnmi hi curriculum cauk textbook kan ti lai cu kan i hmanmi hi The Gospel Project an timi hi kan hman i hi The Gospel Project hi tu chun tu ni tiang ah cun Khrihfabu mega church pawl le khoimaw church school lei ah siasiam ah tampi neimi hna full time a neimi hna nih cun an i tlaih tawnmi a si. Hi The Gospel Project hi million lenglo nih an i tlaih cang i holh phun zong tampi an leh cang i Lai holh in cun kan let kho rih lo i hmailei ah cun Bawipa nih caan ṭha zong kan pe seh law kan Khrihfabu MSM zong i let kho te seh law hihi kan Khrih miphun kanmah Mirang holh a ti kho ve lomi hna Laitlang kan kaltakmi hna kan hawinu kan hawipa ca tiang ah khin ruahchannak kan i holh khawhnak caan zong kan pe te seh law Bawipa nih thlacam zong kan bawm cio ti lo hihi project pakhat zong kan i nei i hmailei cu si khawh chungin cawnnak kan nei te lai. Hi curriculum ah hin ngakchia ca zong a um i siangngakchia ca zong a um i upa ca zong a um. Tahchunhnak zeitluk in a tlin ti ahcun Noah lawng kha buanchukcho ni 40 le zan 40 ti tiang lawng kha kan nih zapi nih cu kan theihmi si nain Noah lawng nih hin zeitluk in dah Jesuh Khrih a donghnak tuanbia tiang a va khen ti tiang khi theology pehtlai in a donghnak ah cun bia a fun zungzal mi a si. The Gospel Project hi kadang Khrihfabu training kan peknak tawn hna siseh camp ka va tuah tak zong ah hin ka chimh lengmang mi hna cu hi te nan hman cio cu a ṭha tiah ka ruat nain a poi ve nak cu ka van chim bantukin Lai holh in a um lo. Kha tikah Mirang holh a thiam lomi cu hman khawh a si lo. Hmailei cun Khrihfabu nih leh khawh zong kan i zuam te lai ti kha van chim ka duh. Cun ka zawn ah hin Laica kan cawn tawnmi hi khoi kan thla kan lak ti ahcun ka zawn kan i bochanmi Sia Biak Hmun Lian kan vai chairman zong a simi tuchun tuni tiang American CBC USA ram ahcun Lai holh ahcun pa can bantukin Laica le nunphung ahcun kan i neihmi a si. Sia Biak Hmun Lian nih hin cauk ṭha ṭha hi a kan ṭialpiak tawn i amah caṭialnak tangin hin biatak tein Laica a cawngmi hna kan si. Hihi Siapa Hmun cu a hmanthlak te sin van theih ko lai. Cun ka hin Laica cawnnak level 1 level 2 hi NZB kan pale hna nunphung zatlang nih na kan donate i na kan pek i uk 80 kan hnu thla khat na kan pek ṭhan i kan i lawm. Kan fanu kan fapa le hna hi tang ruk in tang sarih kum hnih chung ṭha te Wednesday Bible study an rat ko ah hin cun Bawipa lei lawng hrim lo theology lei lo Pathian thawngṭha Bible lawng si loin Lai holh hrimhrim in an ṭial khawh ding le an holh khawh ding hi kan hmuitinh pakhat ah aa telmi a si. Hi Laica pahnih hi biatak tein kan cawnmi hna si. Hmanthlak he Kawl holh ka hlan ahcun pung nih ṭakuah timi khan hmanthlak he ca he a ummi Laica cauk a ṭha ngaingaimi an si ti kha van chim le van langhter ta ka duhmi si. A donghnak ah van kal ning law nu le pa hna nan cungah kaa lawm. Tuchun tuni tiang MSM tu tiang ṭhawng ngai in a kal khawhnak hi nu le pa hna nanmah thawng in a si. Thla na kan campiaknak, chawva na kan peknak, thazaang na kan peknak thawngin tuchun tuni tiang hi ṭhawng ngai le cak ngai in Bawipa caah le a ram caah le sunparnak caah kan kal cuahmah i a hlei tein nu le pa zong zaangfah nawl kan duhmi hna cu kan siasiamah te hna hi zarhpini voikhat ca an chim ding hi suimilam 12 chung ca study an tuah dih hnu ah cachimmi an si. Duh paoh cawn a ngah lo. Caan zoh i suimilam 12 study an tuahmi kha nilini a kan kuat ning ani a kan kuat i keimah le siamah tingkim nih kan zoh ṭhan i review kan tuah ṭhan. Cu dih hnu ahcun kan fale hna sinah caan chim. Cucaah cun caan pek ngai in velo ah study a tuahmi an si caah hin lunglawmhnak biachim te zong kan philhpiak hna hlah law ti chim ka duh. Khoi maw nan i ton caan ah ka fa ka lawm, kan fanu kan fapa caan ah kan chimhpiak caan kan i lawm timi lawmhnak bia hmurka te a man pek a hau lomi ah hin cun ui lo tein siang ngai in i pe hna sih law ti kha van chim ka duh si. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Hlaremh ṭha in sakpiaktu kan nu le nan cung kan lawm tuk hringhran. Nan i tuk ngamsam taksa kan dam lonak hna kan damter dih. Bawipa tu nih sunparnak caan hmang chin lengmang ko hna seh. Kan ziat le an nu zong ka he mithmai thar kan hmuh ṭhan hna. Na kan khawmhpimi cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia chimta kan van duh ṭhan ko. Tuchun thla kan cam dingmi hi a va tam pah caah khan huamsam tein ka van rel ta lai i chinchiah khawhnak ca dingah pakhatnak ah Bawipa sin lawmhnak bia kan chim lai. Pahnihnak ah nu le vialte, nu simi vialte an ca thla kan cam lai. Cun USA ram, federal, state, local hruaitu vialte hna an ca thla kan cam lai. Pathumnak Kawlram le Chinmi hruaitu hna an ca thla kan cam lai. Palinak ah CBC USA pastor hna le hruaitu vialte an ca kan cam lai. Panganak ah CEBC pastor EC ministry kip hruaitu vialte hna an ca thla kan cam lai. A donghnak ah pangpar dawh in kan hlutu hna ca kan thla kan cam lai. Kan zate kan dir lai i thla kan cam hna lai i thu loin Pathian thangṭhatnak hla kan peh ṭhan te hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian hmasa bik ah na cungah kan lawm na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa tuchun caan hna zongah na hmaika kun in cam khawhnak caan ṭha kan hmuh caah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Na kan dawt, na kan zaangfah vel na ngeih caah Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian ka Pa cu lawng si loin nu vialte an caah thla kan campiak hna. Nu le hna hi biapi tukmi an si. Chungkhar ah siseh, kan kip ah siseh, Bawipa kan hmanmi hna an si. Bawipa nangmah nih lamhruai hna law, kilveng hna law, zaangfah hna law, aw kan Pathian, nangmah nih lamhruai peng hna law, an vale caah, an fale caah, hi Khrihfabu caah ṭhahnem santlai si zungzal nakhnga ca dingah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Aw a nung kan Pathian, kan nule vialte nunnak ah telpi peng hna umpi peng hna law, Thlarau Thianghlim Khrihfabu ca zongah tu bantukin zohchun awk tlak in ka pa a dir khomi dirhmun ah nang nih sersiam hna law, nang nih zaangfah hram ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si loin Zuete ram hruaitu, federal siseh, state siseh, local hruaitu vialte hna an ca Bawipa thla kan campiak hna. Anmah le Bawipa an hruainak cio le anmah le Bawipa department cio ah hruaizia kalpi zia an thiamnak hnga ca dingah Thiang Thlarau nangmah nih fim chim hna law, Thiang Thlarau nangmah nih ka pa lam hruai hna law, Thiang Thlarau ka pa nih nangmah nih kilveng hna law ram hruai ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Ka pa culawng si loin, aw kan Pathian, CBC USA pastor vialte hna le hruaitu hna an ca zong Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Kan Pathian mah le Khrihfabu cio ah ka pa kan Pathian Thiang Thlarau hruai zia kal zia an thiam khawh cio nak hnga ding caah le Bawipa kan Pathian, aw ka pa, nangmah na peng na ram ca pil ngai in le ṭhawng ngai in karhlang khomi dirhmun zong an si khawh cio nak hnga ding caah le Bawipa ka pa kan Pathian, hruai zia kalpi zia zong an thiam chin lengmang cio nak hnga ding caah ka pa thla kan campiak ṭhan hna. Aw kan Pathian ka Pa, culawng si rih loin kan Pathian tuchun caan ah Bawipa pangpar kan hlutu kan Pathian Ṭial Bik Lian kum ruk tlinnak caah Bawipa man hlutmi a si. Hi Ṭial Bik Lian zong nangmah nih kum ruk chung ram na hruai bantukin hmailei lamthluan vialte zong a telpi le umpi law nang nih Bawipa zaangfah hram ko tiah Bawipa an ca rak thla kan cam ṭhan rih. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin CEBC, Pastor EC, aw kan Pathian ministry kip hna hruaitu hna cungah ca thla kan campiak ṭhan hna. Pathian hruaitu hna zong hi nangmah nih fimnak, thiamnak, hngalhnak na kan pek lo ahcun Bawipa a lo tlau kho peng kan si caah bawmtu thlarau nang nih na kan bawm, nang nih na kan zaangfah. Bawipa kan Pathian mipi he zong tu bantuk in aw ka pa ai pehtlai thiammi le hruaizia kalzia thiammi dirhmun zong na kan siter hram ko tiah thla kan cam. Kanmah le Bawipa kan hruainak hna cio le kan ministry ministry cio zongah na ṭhawnnak na hmual phuang ṭhan law i lang ṭhan law aw kan Pathian hmailei ka pa kalzia nunzia kan thiam i nangmah sunparnak Bawipa lianngannak a langhter kho ṭhanmi dirhmun ah nang nih kan sersiam hram ko ti zongah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Nihin Bawipa hi Khrihfabu CEBC hi kum 20 le kum nga kan kalnak chung zongah nan kan hruai, nan kan zaangfah, nan kan telpi. Bawipa kan lawm tuk, kan lawm tuk. Nangmah telpi lo ka pa kan tuah khawhmi um lo, kan cawl khawhmi um lo. Bawipa titik ca hmanh ah kan chuah tak hlah, kan telpi peng law. Kan hnu kan hmai kan ke kan vor nang nih ka pa lam kan hruai law. Hi Khrihfabu zong hi nangmah sunparnak caah, nangmah lianngannak caah nang nih Bawipa rak kan hmang zungzal ko tiah Bawipa thla kan cam. Ka pa atu caan theng te ah hika Bawipa dirmi vialte hna nih kan lungtak thintak te na hmaika kan aunak aw hi nan kan theihpiak lai i thla kan campiakmi vialte hna an caah a ṭha bik in lam na hruai lai i thlaw na kan chuah ko lai ti kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam Pa Pathian nung. Amen. Amen. Si ahcun thawng chimtu ca thla kan van cam ta lai. Dawtu Pathian, rianngeitu kan Pa, nangmah thiang saral lamhruai umpinak thawngin nangmah thangṭhatnak Bawipa kan ngeihmi zongah a donghnak na salpa hmangin na bia hmangin Bawipa thazaang peknak le Bawipa pumpak pakhat cio kan herhnak zawn ah Bawipa na thawngṭha bia chim ding Bawipa na salpa zong a dir cang. Ai timhlamhnak lamthluan chung zong Bawipa nangmah na umpi lawng si loin nihin ni tiang Bawipa hi na fapa hi na dongkuar bantukin na hman zungzalmi a si bantukin tuchun zongah Bawipa a rak rami vialte hna kan caah le online i rak kan hrawmmi le a rak kan ngai lai dingmi vialte hna zongah hin salpa hmurka le dang hmang rih law chim dingmi na pekmi a tlolh sualnak hnga lo chim lo dingmi Bawipa chim sualnak hnga lo a hmurka le dang a khuaruahnak nangmah nih kilveng hram ko sawh. Ngaitu vialte hna zong Bawipa kan thinlung kan ruahnak Bawipa nangmah nih kan kilven piak law Bawipa nangmah lila nih kan bawm hram ṭhan ko sawh. Chimtu a ngaitu kan caah nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm bu in a kan khamtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin zong Bawipa nih caan ṭha ka pek i Pathian nih an philh lo timi, Pathian nih a kan philh lo timi caan kan neih chung chim khawh kan i zuam lai i hihi a sunglawi tukmi a si. Cucu kan dihlak tein kan van rel ta lai. Genesis pariat pakhat le Salm 106 44 45 si. Van rel to usih. Pathian nih Noah le a sin i lawng chungah a ummi saram vialte le saṭil vialte kha a philh hna lo. Cucaah vawlei cungah thli a hranter i ti cu ṭum hram aa thawk. Amen. Salm 106. Asinain Bawipa nih cun an auh tikah khan a theih hna i an temhinnak kha a hmuhpiak hna. A biakamnak kha a hngalh camcinpiak hna i a nganmi a dawtnak ruangah a lung kha a thlen. Bawipa nih a bia tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah kan chim duhmi cu Pathian nih a kan philh lo ti kha si. Thla a ka campiaktu kan pastor Reverend Van Tha Kam cung zongah ka lawm. Nihin ah hin Pathian nih a kan philh lo timi te hi a sunglawi tuk. Bible thiammi hna nih kan chimmi cu Pathian nih a kan philh lo timi tluk i hnangamnak bia a um ti lo an ti. Bible chungah hin a sunglawi tuk bikmi cu Pathian nih a kan philh lo ti kha a si. Cunak i a niam deuhmi van chim si ahcun midang nih an rak kan philh lomi, cun midang i midang an kan dawtnak zong kan hei philh ve lomi, asiloah tahchunhnak ah kannih Laimi hna cu American missionary nih Pathian zungzal a nungmi kong an kan chimhmi kan si tikah American mission hi zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi khi si. A rak kan philh lonak kha a langhnak si le kan i lawm. Cu bantukin a sunglawi bikmi cu kha vialte a tuaktantu Pathian nih a kan philh lo timi te hi a si. Cu Pathian philh lonak cu kan hnu zarh zongah buanchukcho kong kan chim tikah zeitluk in dah Pathian nih a hei kan philh lonak asinain a philhmi hna cungah zeitindah rian a ṭuan timi kha fiang tuk in a langh caah hin Pathian nih a kan philh lo kan ti rualrual in kanmah lei in philh ve lo a hauhnak kha fiang tuk in a kan langhter. Le cucu nihin ah hin caan kan neih chung van chim ka duh. Le Noah te hna kan zoh tikah cun Israel miphun te hna kan zoh tik zongah Henah te hna kan zoh tik zongah cun Salm 136 ah 23 e a kan timi cu kan sungh tikah khan a kan philh lo a ti. Pathian nih a philh lonak hna, Pathian lei kapi philh lo ai thimnak, Pathian nih van le vawlei a ser i minung zong kan ser i kan tluk tikah hei hlonh ko ding, hei kaltak ko ding, ah annih hi vei ah va kal ko hna seh, san an tlai ti lo, hi rul hna men an i tukforhter, an tlu tiah hei kan kaltak khawh khi a si ko nain kha vialte zong kha kaltak loin a kan philh lonak kha fiang tuk in a lang. Cu pinah zei in dah philh lonak a langhter tiah cun a fapa Jesuh Khrih in philh lonak langhter. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Amen. Fapa Jesuh Khrih a kan philh lo ning hi a sunglawi bikmi, a muru bikmi a si. Kan philh hna lo a ti i profet hna hmangin siloah zumtu hna hmangin cun zumhtlakmi hna hmangin hehchat tiah rian a rak ṭuan lengmang ko nain a donghnak ah cun a fapa Jesuh Khrih in khan rian a ṭuan si. Hallelujah. A fapa Jesuh Khrih in kan philh lonak hna hi hi ka fapa hrimhrim in dawh ka ngeihchun fapa in dawh ka langhter hi tiah a ti. Le cucu Christmas tiah kan ti i Christmas ah hehchat tiah kan thazaang kan lak i Christmas zong celebration kan tuahnak kha si le sihmanhsehlaw kha vialte chungah khan zeitluk in dah a kan philh lo. Tahchunhnak ah Luka a ngan pahra 25 37 kan zoh tikah Samaria mipa miṭha pa kong kha a kan chimh i Samaria miṭha pa nih a dirhmun kha Pathian dirhmun dawh si hi aw keimah ka dirhmun Jesuh Khrih keimah ka dirhmun dawh si hi aw lamthlang ah nannih cu hlonhmi nan si lamthlang ah nannih cu hlonh i kaltakmi nan si a duh le va thi seh a duh le va roral ko seh tiah an in ti hna lio ah khan dawh aan zuan hnawhtu hna aan philh lotu hna cu keimah ka si hi ti kha fiang tuk in Bawipa nih a fapa hmangin a langhtermi si a min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cu cu tluk i a kan philh lonak tahchunhnak kan chim rih lai. Vailamtah pathum a um le vailamtah kehlei kap ah pakhat a um, mifir pakhat a um, ke orhlei ah pakhat a um le a lai ah Jesuh Khrih a um le orhlei pa nih hei ti ko si orhlei khatlei pa nih khan hehchat tiah Jesuh kha a mawhchiat i nangmah zong i kham ve lo keimah kanmah zong kan kham ve ca tiah nek ngai in khin zei rel lo in a ti sihmanhsehlaw khatlei pa nih cun Jesuh Khrih a tawinak kan chim lai hong ka philh hlah na pennak na luh tikah khin ka philh hlah a ti i Bawipa nih direct i a lehmi cu nihin ah hin biatak te kan chim nihin ah hin paradis ah keimah sinah na um lai ti hallelujah Khapa kha tipil zong a ing lo, khapa kha Bible ca zong a cawng bal lo, khapa kha a pum zong ai pum bal lai lo, fiang ko sihmanhsehlaw khapa kha dawkaw, khapa kha dawkaw a van i chir le a van i chir i a lai i pa hi Pathian dawkaw si cu kham khotu dawkaw si cu tiah a van ti le cangka in a thinlung a hmuh tikah khan paradis ah keimah he nan um lai. Paradis ah dawh keimah he na um lai cu. Na thinphang hlah, hika hmun in a fak bikmi vailamtahnak fahnak zong na ing ko nain kha vialte chungin khan kan cawi lai i paradis ah na um lai a ti. Hallelujah. Pathian i a kan philh lonak a lenh ngan ning hi khuaruahhar si. Zeitiang dah a si? Hi vawlei nunnak ca tiang lawng si lo. Korin kuat khat hlei nga hlei kua 20 na rel si ahcun vawlei cung i kan nun ah Jesuh Khrih kan zumhnak hi ti Jesuh Khrih kan zumhnak hi vawlei ca lawng a si ahcun cu vawlei cungah vanchia bik cu kanmah hi kan si ti. Vawlei cung ca a si ve ko nain vawlei cung ca lawng a si lo timi kha kannih nih kan fian i zungzal nunnak tiang a si ti. Cucaah cun Pathian nih a kan philh lonak a fapa in kan philh hna lo a kan tinak hi khuaruahhar a si cu u le nau hna. Khuaruahhar a si cu. Cucaah cun hi Israel mi hna Israel mi hna zong hi an sual ngai. Salm 106 chung kan zoh tikah an sual ve ning pakhat in pakhat in hei rel hmanh law 39 tiang khi an hei sual ve ning an ṭhat lo ve ning Egypt ram in an chuak i hehchat tiah khuaruahhar in Pathian nih a philh lonak hna a langhter peng ko hna nain Israel mi nih a caan caan ah voi tam tuk an i thimmi cu amah nawl ngeih lo kha si, amah ralchanh kha si, amah kha zeirel lo kha a si, amah kha hnulei chit kha a si. Sihmanhsehlaw Salm 40 in Salm 106 40 chung kan van zoh tikah cun zumhtlak Pathian a sinak kha a langhter hnulei i palhnak zeitluk in an i palhnak le zeitluk i an an thin a linnak Pathian an hlawtnak an sining vialte kha zoh tikah khan zeitluk in dah Pathian nih hin Israel mi hi a dawt hna i a umpi hna ti kha fiang tuk in a lang nihin tiang zong hi a umpi hna. Nihin zong ah hin American le Israel nih Iran an tuk i kei cu American le Israel caah thla ka cam bak. An palh palh lo ti nakin Pathian mi fa an si hna caah hin kannih nih cun thla kan campiak ding kha a si ko tiah ka ruah. A detail hohmanh nih kan thei lo. Zei ruang dah an tuk ti zong kan thei fiang lai lo. Zeitindah an tuah hna ti zong kan thei lai lo. Minute pahra chungah an hruaitu vialte an kah khawh hna ti te hna kha zeitindah kan kan theih khawh lai? Asinain khi vialte khi a theihpitu hna cu Pathian a si. Zeicah Israel mi hna a dawt ning hna hi khuaruahhar si cu. Israel mi hi million 15 lawng an si le Judah mi hi vawlei cungah vawlei cung i zakhat ah 50 60 kan thil ṭha vialte anmah chuahpi mi si cu. Vawlei cungah million 7500 kan um le cu lakah annih cu million 15 lawng an si nain ṭhathnemnak a chuahpitu cu anmah zakhat ah 60 70 an si. Kannih Laimi hna hi vawleicung caah hin pakhat tal kan chuahpiakmi hna um nga maw? Thla kan cammi biatak te i kan au ve hi kan chuah khawhmi si lai. Cucaah vawleicung ca hna i thla kan cam lomi hi pakpalawng dawh si cu a ngaingai ti ahcun thla kan cam bak ding si. Vawleicung ca bak ah hin thla kan cam ding si. American cam ca zongah thla kan cam ding si. Israel ca zongah thla kan cam ding si. Kawlram ca zongah thla kan cam bak ding si. Kan ti khawhmi te cu kha pei si cu. A zeidang pi na ti khawhmi pakhat hmanh um ṭung lo, a um ve ṭung lo. Kan ti khawhmi a tlawm tuk cu te u le nau hna. Sihmanhsehlaw kan ti khawhmi chung tein zumhtlak tein felfai tein kan dir kha a biapi tuk i. Zeicah Pathian nih pei Israel mi hna in a kan cawnpiak rih cu. Anmah Israel mi ca lawng ah si lo cu. Israel mi nih an hlawt le dawh Paul nih a chim ning ahcun Israel mi nih an hlawt ruang dawh Gentile mi nan nan van a ṭhat tuk hi aw ti. Gentile mi kan van ṭhatnak hi Israel mi nih Messiah kha an cohlan rih lo ca dawk si cu. Cucaah cun u le nau hna, nihin ni nangmah na nunnak le keimah ka nunnak ah hin Bawipa nih Pathian nih a kan philh lo kan ti tikah hin a miphun hna a rak philh lo ning zong in khan i lak i a fapa Jesuh Khrih in a kan philh lonak zong hi i lak in cuti te i kan nun ve kha a rak biapit tuknak a si. Tlawmpal in a tawinak in van chim ning law Pathian philh lonak hi kan hngahnak zong an si cu. A hngak lengmang mi. Rachel nih a hngah. Genesis 32 kan zoh ti ahcun Rachel nih a hngah i a philh lo. Rachel a philh lotu kan Pathian a min thangṭhat siseh. Mitthli he thla na cam tikah han aan philh hrimhrim lo. Salm 58 par 56 pariat ah mitthli he thla na cam. Na mitthli na thlak ve hi. Mitthli he thla kan cam i mitthli tla i thla kan cam hi a rak biapi tuk ee. Bawipa tiah kan ti nangmah kong na ruah zongah na mitthli tlak i na fanu na fapa kong na ruah zongah na mitthli tlak i na u na nau kong rong na ruah ah na mitthli tlak i harsatnak awlokchon vansannak a tongmi hna na ruah zongah na mitthli a tlakmi kha Bawipa nih a philh lo. Ahohmanh nih kan in theihpiak lo zongah Bawipa nih a philh lo, a min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun Salm 56 pariat ah mitthli he a hngakmi hna, mitthli he thla a cammi hna, mitthli he thla a cammi hna a philh lonak kha fiang tuk in a lang cu. Cu lawng si lo, laksawng a pek hna ti cu. Hannah te hna laksawng a pek hna cu Samuel kuat khat pakhat 19 20 kan zoh tikah Isaiah 43 kan zoh 31 kan zoh tik zongah zeitluk in dah Pathian nih a philh hna lo. Pathian a hngak i Pathian Bawipa nangmah kan in zoh ko hi. Jehoshaphat siangpahrang bantukin nangmah kan in zoh ko. Khika khin ral nganpi an ra i an kan tei lai, an kan ṭhuat dih lai ti kan theih sihmanhsehlaw kannih cu nangmah minung kan si caah nangmah kan in zoh ko. Kan mit cu nangmah cung lawngah a um ko tiah an ti tikah khan Bawipa ai phuang zungzal. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah kan phih mitthli he kan hngah i Bawipa tiah kan au tikah a kan philh lo. A biakam hi a philh bal lo. A biakam a philh bal lo. Deuteronomy 7:9 Jubilee lio zongah kan pastor Reverend Ran Thakam Thang nih a kan rel piak kha. Zumhtlak, zumhawktlak Pathian amah dawtu cungah chan thong khat tiang ṭuanvo a latu ti. Kannih cu kum 20 le kum nga te lawng kan si. Sihmanhsehlaw thongkhat nan tling rih lo tiah a kan ti lo. A kan zaangfah, a kan vel ngeih tuk le kum 20 le kum nga te zong kha a kan dawt ṭhiamṭhiam, a min thangṭhat si ko seh. Zeicah Bawipa a biakam bantuk tein a biakam kha biapi te a chiah. Salm 138:2 ahcun na dawl bia cu a sang bik nan si kha a langhter. An si kha a langhter. A nawlbia a sang bik a si ti. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng tiah kan ti lengmang. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap hnih har vainam nak in a har deuh kan ti lengmang. Hi Pathian bia hi Bawipa nih a thaw chuah hnawhmi si tiah kan ti lengmang i hi hi kan i zumh hrimhrim a hau. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng na ti ahcun pakhatnak ah na chiah peng kha a hau. Nangmah le nangmah, nangmah le keimah kan i zoh ahcun santlai lo kan si khi kan i thei tuk cu. Ah, hi suit hna kan i ei, angki hna kan i ei le necktie hna kan i ṭeh ahhin cun mitling ngai te ko khi kan lo nain kan chunglei a thut ve ning le a ṭhat lo ve ning hi khuaruahhar a si. Pathian hmaika kan hei tlin lo ning hi khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zei a ti? Ka bia kha, ka bia kha ti, ka bia ti cu. Kan hlabu 321 ah khin Standing on the Promises timi hla kan hmuh i hla 321 khi va rel hmanh u. Reverend Russell Kelso Kata timi pa nih a phuahmi si. 1886 ah a phuah i hi pa mi zeidah si ti ahcun hla phuak a phuak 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 i a donghnak ahcun thawngṭha chim ti hlah an ti le medical lei ah a kal le medical doctor bak a ngah cu. Doctor a ngah hnu zongah khan hla phuah kha ai thim peng a thih tiang i hla a phuak ti kha a tuanbia kan hmuh. Cu chungah a ṭialmi cu 321 kan sak lengmangmi khi si le zeidah si? Pathian biakam cungah hin kan dir peng ko ee ti. Hallelujah. Pathian biakam cungah kan dir peng ko ti. Cuti a biakam cung i a dirmi hna cu zeitik hmanh ah a hlaw hna lo i a cawi hna i khuaruahhar in nihin zongah hin 321 hna kan sak tikah hin kannih Laimi hna nih kan van sak tikah hin kan hla tein kan van sak, kan aw tein kan van sak, kan bia tein kan van sak tikah hin zeitluk in dah a sunlawi Pathian biakam kha zeitluk in dah cungnung bik a herh zia cungnung bik ah kan chiah i kha biakam cung tu ah khan kan umpi hna lai cun umpi bak a si zia kha kan kelamh si zungzal ko seh ti hi sawm kan duh hna. Zeicah Pathian biakam a tlolh bal lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A biakam a tlolh bal lo tu sinah kan kut beng rih tu sel lunglawmhnak. Amen. A biakam a tlolh bal lo cu. Nan nunnak kan nunnak cio khi zoh hmanh u a biakam a tlolh bal lo. Bawipa min thangṭhat si seh. Cu lawng si rih lo. Dingte i a nungmi hna le miding mi hna cungah hin Bawipa hi khuaruahhar in rian a ṭuan. Dinnak cu a ṭanh taktak. Na din lo ahcun khakha cu ngaihthiam bak na hal hau colh la. Dinlonak kan tuah, dinlonak kan ruah si ahcun kan ruah si ahcun vik tiah Jesuh min in kan hlonh bak a hau. Dinglo i kan kan nun a si ahcun Bawipa hmai ah ngaihchihnak kan kir bak a hau. Dinnak cu a ṭanh tuk nain dinlonak cu a ṭanh bak lomi dan a tattu Pathian a sinak kha fiang tein a lang. Cucaah cun u le nau hna, zoh hmanh u, Pathian bia nih dawh fiang tuk in a kan chimh cu. Malakhi 3:16 hna cun khi tikah Bawipa a ṭihmi hna cu pakhat le pakhat bia an i ruah i Bawipa nih an bia cu a theihpiak hna i a ngaihpiak hna. Bawipa cu a ṭihmi a ti cu. Bawipa amah a ṭihmi paohpaoh cu pakhat pahnih te an si zongah an bia ngaihpiak hna i a theihpiak hna e. Cucaah cun dinnak kan timi vawlei cungah dinnak a herh zia le kan ram ah dennak a herh zia le nangmah le keimah nun ah dinnak a herh zia le Khrihfabu zongah dinnak a herh zia hi Bawipa nih a zoh zungzalmi a si ti hi kan philh lo ding kan kan rian taktak a si. Nangmah le keimah Bawipa hmai ah kan ding taktak maw ti zong hi kan i ruah ding a si. Cun zeidah a si rih? Fahnak chung zong ah a kan philh lo. Fahnak chung ah a kan philh lonak hi khuaruahhar si. Salm 34 hleikua te hna, Isaiah 43 pahnih te hna, cun Salm pakua 12 te hna, Exodus pathum pasarih te hna kan zoh tikah a fakmi, a u, a hra, a ai hrammi, a hrum a aimi vialte amah a aumi Hrumai sawhsawh kha a timi si lo. Fah sawhsawh kha a timi si lo. A fahnak chung i Bawipa a aumi, a hrumainak chung i Bawipa a aumi, awlokchong vansang i a ummi chungin Bawipa a aumi kha a theihpiak hna i ti. Hallelujah. A philh hna lo a ti cu. Cucaah cun nihin tiang zongah Martyr pawl hremtuarmi Khrihfami kong khi nan rel pah lai. Va rel ṭhan lengmang ti ka duh. Thla zong campiak hna usih ti ka duh. North Korea te hna Khrihfa si cu a har tuk. Tuluk ram te hna i Khrihfa si cu a har tuk. Nigeria te hna i Khrihfa si cu a har tuk ulanau hna. Thawng an kan thanh ning ah million 380 cu hremmi tangah an um ti kha fiang tuk in a lang. Muslim ram vialte ah Khrihfa si cu a har tuk. Biakinn chung i dai tein na ṭhut i biakinn leng kha anmah bantukin na ṭhut dir ahcun a poi lo. Sihmanhsehlaw na chung i Jesuh Khrih a nun taktak ahcun takhan nun khawh a si lo. Kha tikah khan innpa chakthlang a zum lotu hna he khan i el i hniarnak le donghnak ah i thahnak, i thongthlaknak, i reportnak, i hremnak kha a chuak lengmang. Cucaah cun fahnak chung vialte a ummi kanmah zong kan si ah kan u kan nau hna zumtu hna vialte zong fahnak an ton tikah hin biatak tein thla kan campiak hna lai. Kawlram ca thla kan cam zong ah hin Kawlram zumtu ca hin philh lo ding si lai. Kawlram zumtu hna khi lakte i zumhnak te an i tlaihmi te khi fek chin lengmang seh tiah thla kan campiak hna hi a biapi tukmi si u la nau hna. Cu nunnak te cu pei a kan hrawmh le cu nunnak te cu pei nang le kei kan ṭhathnemnak a si ve ko cu. Zaangfahnak zong hi a kan philh lo cu. Amah zong nih a kan zaangfah. Nang le kei zong nih zaangfahnak nun kan neih ahcun a kan philh lo. Midang zaangfahnak nun te kan neih ahcun a kan philh lo. Mi, mi, mi tampi hi mah ca lawng ah ai zaangfahmi kan si. Mah zawn lawng a ruatmi tam tuk kan um. Khrihfa si ṭung i mah zawn lawng a ruat pengmi hi kan i check peng a hau. Hi zawn hi keimah zawn lawng ka ruat maw, keimah zawn lawng caah si sual maw, zei midang hna kan hursuanmi hna an um maw ti kan check peng, kan i ruah peng kha a biapi tuk u le nau hna. Cu nunnak te cu zaangfahnak chungah hin Bawipa nih nihin ah hin a kan philh lo. Mi zaangfahnak na neih tikah an philh lo. Kha Noah kha zei ruangah dah a philh lo? Noah a philh lo. Kha lio chan ah khan minung million pasarih pariat hrawng an um lai tiah vawlei cungah scholar pawl nih an kan chimh. Kha vialte lakah khan Noah cu Noah le a innchungkhar le amah lawng chung i a ummi hna cu a philh lo ee ti. Hallelujah. Zeicahtiah thilnung vialte a hrawh ko i thilnung vialte kha a thah ko hna nain Noah le a innchungkhar le khaka i a lawng chung a ummi hna kha a luatter hna. A philh hna lo. Noah leikap in Bawipa dawtnak, zaangfahnak a theihnak a um caah a si. Bawipa nih a kan dawt hmasat ko. Sihmanhsehlaw kan dawt ve a hau. Bawipa nih a kan philh lo, sihmanhsehlaw na philh ve lo kha a hau. Cucu a tawinak in a kan fiantermi cu si. Jesuh Khrih kha philh hlah. Nihin ah hin kan hnu zarh zong ah ka chim cang. Hell i kan tlaknak ding cu kan sual ruangah a si lo cu. Sualnak in a kan luattertu Jesuh Khrih na zumh duh lo ruangah khan si. Jesuh Khrih kan zumh duh lo ruangah khan hell ah kan tla lai. Kan sualnak vialte kha dantatnak vialte kha Isaiah 53 paruk ahcun amah cungah a khin dih cang. Dantatnak cu kanmah aiawh ah khan a kan in piak dih cang. Cu a in piakmi Jesuh Khrih na zumh duh lo ruangah khan kan thi te lai, na thi te lai. Cucaah cun Jesuh Khrih hi philh hlah usih. Kanmah pumpak chung i rian a ṭuannak vialte pinah khin A hrampi khi zoh hmanh u law kan caah thihnak kha philh hlah usih. Kan caah a kan umpinak kha philh hlah usih. Zungzal in a kan umpinak atu zongah a thlarau i a kan umpinak hi philh hlah usih. A kan dawtnak hi philh hlah usih u le nau hna. A kan dawtnak hi philh hlah usih. Cuti te i Jesuh kan philh lo tikah hin kan nunnak hi sullam a nei lai i amah i a kan philh lonak hi kan philh ve lo ti a langhnak si lai. Cucaah cun na no lio te ah hin Bawipa hi philh hlah. High school na kai lio zongah hin ka fale hna Bawipa hi philh hlah u. College nan kai lio zongah hin Bawipa hi philh hlah u. Nupi va nan ngeih hnu zongah hin Bawipa hi philh hlah u. Leng ṭul val ṭul nan si lio zongah Bawipa hi philh hlah u. Tei lio le nan sungh lio zongah hin Bawipa hi philh hlah u. Lawmh lio le ngaihchiat lio zongah hin Bawipa hi philh hlah u. Dam lo lio le dam lio zongah hin Bawipa hi philh hlah u. Upat hnu zongah hin philh hlah u. Na thih cuahmah lio zongah, na ihkhun i na cah cuahmah lio zongah hin Bawipa hi philh hlah. Cucu Bawipa ai lawmhmi a si. Ka philh lonak hi pei a ka philh ve lo hi hi nu hi hi ka fanu hi hi ka fapa hi e a mak tuk e a thi cuahmah zongah pei a ka philh lo hi a ti cu Bawipa a kan philh lonak khuaruahhar dawh a si cu. Cucaah cun u le nau hna Bawipa hi philh hlah usih. Pathian nih a kan philh lo dakaw. Nang keimah le nangmah zong nih philh ve hlah usih. Na philh lonak hi a philh hrimhrim lo. A philhmi tu cu zeiti awk ṭha hell ah an tla ko lai. Bawipa philh lonak hi respond a tuah i kan philh ve lo hi Bawipa tiah a timi tu cu kan nung hrimhrim ko lai ti hi nihin kan chim khawh tawk siseh kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir lai thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami Zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang rai i thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen.